নাই tongnaय takhoktai bwkhaktwi jotono lamsogo ang hain hai sabaijak tini 46 constituency ni andaro mo je Durga Chowmohani to je saikoni route bochalajak je Tipra Mothani 24 12 ঘন্টা বন যে সাপুং ও বন দাগকথানি जों नुखा तिनि अरो गोबां मानसिनि ताखुकसं ते बुखकसं फायजाक आरो जों सोंलायनाय तिनि तामनि बागै अ महायके लामारगो माजारो लामारो कासुय जे महायके तंना नांखा तामनि बागै नर तिनि असक तिनि बरक गोबां मा खै न लामारगो कासु बेलायखना हामबाय मीडिया फ्रेंड्स ताखुब्रकनो तामनि बागै हिनबा तिनि सारा त्रिपुरा राज्य बेपिनो जों 30 सेप्टेम्बर 2023 जों तिनि स्ट्राइक दाखोगै जों जतनो Kwchang Kwchang Khe palailai tonglayo aboni bagai जों तिनि अरो बरक कुरुम कुथुम खलायै जों तिनि अरो फाइजा पालबाक साखायै chini Surma constituency ni Durga Chowmohani block ni andaro amo setrai bisi khobjago setrai bisi panchayat tolao khainai जों तिनि अरो blockage kaisa khlaika tai amo hai khlaino chini surmao taibo 3-4 ta jagao picketing khlailajak Maharani o khlaijak jamthumo khlaijak aro Mahadev Chowmohani o khlaijak mendi hawar rogo ba edisi area o khlaijak hingai aboni bagai chini aro tini जों je phaiman sak jotono phaika जों taibo borok kobang ma highway route o जों asa khlaimani tini 2500 hoite 3000 ebak mani tongmani chini aro phiaba जों 4-5 ta jagao khlailemani bagai chini aro haifana tini 27 sojonani boton borok जों prothomai malaikha hingai aboni bagai no ang kokcharna musungo haste hapang to जों haste hapang ni thaniya जों kha central government ni thani chini bishes khlaioi chini tabuk je ruling je tongnai prime minister Amit Shah ji tai home ministry chini Amit Shah ji tai Modi ji no जों tini koimung tongnai chini khorang no जों borong no जों sposto khnarinani bagoise जों tini oro o chini strike no जों oro tini manilai tonglayo chini je manthai soktai chini Tipra sarok বিশেষ khlaioi जों belai khana birman nangjak dirgo 75 বছর 76 বছর রমই जों tini sak jora tuibo जों buini borok bai जों vote bank no khlaijagoi जों tini sak jora phai tongo aboni poriprekkite no chini bubagra kaisa step na harka omo chini first step o step जों peacefully जों o step na harlainai khlaileinai hine chini bubagra chuno dagijak second step na lainai third step na lainai जों ama hai khlaioi waire wai khlaioi जों chini মানে chini je santai manthai no ria sak porjonto chini je article 2 এবং 3 ni je chini constitutional right no jono jodi ria hingkai जों aboni bagai जों tabe lorai khlainai tini salchani bagai जों khlaika joto jagao na peacefully babe जों khlainai hine जों asao tai police proshashan rok jono jotesto chini gana gono tongoi tongo jono kono disturb khlaiya disturb jodi khlaika hingkai जोंbo kebono phiogya yabu yakarya ama hai hinai ang sakangbaria na kokpaijak aboni bagai boro bochona disturb khlaina nidigi phailiya जों siring khlai no khlailai tonglaikha hinka ang obono kokcharna muchungo joto Tipra sarok tabuk botini ni salo chungbai phai manjak phaya tonglai rok daksa tongo general area o tongo जों buini bosongbai tongmani nango जों kiriwo lachiwo hne phaya tongo phiaba जों edisio tonglai rok simire chini santai manthaino sannani ba Tipra sani facility je general area o tonglai bo boba mannai bele bo as a Tipra sangoi tongkha hinkai aboni bagana joto general area ni borok no bo Tipra sa hinai je bukung bara kungthai bara hne je chini 20 dofa Tipra sarok no ani koimung tongnai जों palbak saklai samil mangnai tai जों tini ora bubagra sao kuno CPIM kuno Congress kuno BJP khlainai hinai जों ora kuno basimung kurui जों chini khlaitai जों chudo Tipra sarok simi khlai जों tini oro obonna जों samil ongphainan nangnai tamani bagai hinba chini Tipra sarok thangsungo thangoi thanani bagoi chawoi thanani bagoi chini chok thai bora rachi rongno जों mungsa thaisa de solution permanent solution khlai klangoi thangai manno hnoi जों tini oro o fight chini o fight tini shuru sengo chini obo pai thagya kho जों taibo step by step I tini salchani ulo जों 3 din ni khlainai 3 din ulo जों 7 din ni strike khlainai ulo indefinitely strike bo जों khlaileinai abono chini bubagra ni chuno dagimung aboni bagino जों bubagra na hambai maruo bini bisingtui khlaioi जों tini o strike no peacefully जों bini kok khnawoi no joto Tipra sarok khadugoi thamsa baksa khlai जों oro phaimankha aboni bagoi bubagra no belai paiflaya hambai
Sini bung sigari madam. Ani sinimong kha ani bumung kha Miri Deborma TWF Central Member tai oro tabuk ani o 46 ni block president chini Noras Deborma sir bobo kisa kokna rukna Noro je bubak rang dagi mungtui. Dacin tiba sering ni tinang nona hari. Baba hiking nu noro. Dabu nai na di already Tipra Nagaland, Mizoram, Meghalaya rogo already BJP hapang botongo. Already tisha phatan borok bukare. Engkai dabu already aro rogo to already bong power tongo. Engkai dabu chini orobo asi bosoro kai jongkha. Dabu to chini hawo tongo chini odika rok maya. Mar mano hne nang kha khai. Belakena hambai norok media rongno hambai mario chini oro arokha doktor botongo tai pasapasi yang hambai mario chini oro jet kuthum lainai TWF YTF obhaikle Tipra Motha jotono tongo chung chini nahar mungkai kaisano je tamungkai chini bubagrani dagui mungai chung tini o 24 ঘন্টা ni bon tini chung oro saikar route বিশেষ করে national highway route mo route chung tini je block thaimani bubagrani dagi mumbai tabuk norok sungka sono je bobhai klai chung asa klai je chung Greater Tripura manai de amungwe mayang maiba chung Greater Tripura len chung manai bhaikle mayang nai tamni bagoi chini tiprasa je 19 dofa chung oro jara riang dalong sikam koloi murasing bibinno jat chini tongo mo jat tok jara tongnai rok o hoda kaisa miliwoi chung jotto dofa jotto hoda miliwoi no dofa kaisango aboni bagai o tiprasa dofa judi chung thansa klai khorang tisa kangkai chung chini manthai no chung mannai abo chung confidence tongo tamni bagai kai chung saimano chini bubagra Delhi o thangai chini home minister bai je ojaga Amit Sahaji bai je kok salai tonglayo tai kok samani bising tino chini je manthai soktai abo bo chung manan phajing thang tongo tai ang obni bising tino sanani musungo je chini all tiprasa jara tongnai rok o Tipra rajyo jara bas khlai tongnai rok baksa borok general tongo baksa borok ADC o tongo chung baksa borok kubangma confuse tamni baga confuse hingkai chung general tongnai hingkai chung kiri jago tamni baga chung kiri nai abo to chung wanjuino lokhlaimania wanjuini birodi chung samung khlaimania a samung hingkai a bon hingkai abo chung totally chini tiprasa mothangjagmani bagoi tamni bagoi hingkai chini tiprasa je chung naikhai nugo agi 70-75 বছর sekang যখন ভারত স্বাধীনতানি sekang chini Tripura rajyo bo kaisa রাজতন্ত্র tongmani kaisa desh tongmani phiaba abo chini Tripura rajyo bo bharat sarkar bai march ungmani pore o march ungmani pore no chung tabuk nukha chini Tripura sarok je o গণতন্ত্র যুগ phaioi chung chini Tripura sarak asuklai chung minority ungui thaka je jaga chung se majority tongmani a jaga chung minority tabuk jodi buskangni 26 ni demilitation jodi naina thangkangkai a jaga thangoi jodi lok gonana khlai kangkai chung jodi tabuk sawai tongo chung 31% nai phiaba chung o jaga 31% tongla bise hingkai chung o jaga 19-20% rok obai rok se chung tongnai oboni bagang as a tiprasa as a joto je oro general tongnai ADC tongnai ang joto no nongni bisingti klang kok kasana musungo obochini odikar obochini tiprasa ni manthai o tiprasa ni manthai o chini tiprasa ni maulik odikar manani bagai se chung lorai khlaio o loraio jodi chung joto no baksa klai thansa klai bubagra je samahai jodi chung thansa klai lorai khlai kangkai chini o manthai chung mannai oboni choi mannai chung asabadi chung kuno na kuno je kaisa chini সংবিধান solution kaisa chung mannai hinoi chung asa khlaio ang obo nongni bisingno taibo ang sanani musungo jara chini tiprasa kubangma BJP hin tongnai rok Congress hinoi tongnai rok jara CPM hinoi tongnai rok bibinno party khlai tongnai rok ang borok robo koinani musungo এই যে tiprasa ungoi tiprasa ni loge riwoi chung jodi chini je সংবিধানিক অধিকার jodi chung manai pai khangkai abunu yagulo bubagra bosao nok je saphano party khlai di party factoria phiaba tiprasa se chung factor tiprasa se chung kunukjak tiprasa se chung mosai manung ya tongjak abri bagai ang tiprasa ro nongni bisingti koinan musungo haidi chung bibinno party sati hiawoi chung thansa klai yapri sewoi chung chini অধিকার no mannani bagai chung jodi buskang agok khangkai chung mannai nichoi mannai taibo chung ang sanan musungo chini gana gani oro Mizoram state tongo Meghalaya tongo Nagaland tongo obakle Manipur tongo brok ne ojaga thangoi nei di brok joto brok ni no CM brok ni no joto kisu phiaba chungkai chini hawo tong tutuise
chung chini buini dofani thani se chung no tongui tongna nango buini dofa baise chung dagi jage tongo buini dofa se chung no thumui tongo chung hungkai chung mung saphano khlaimeya amni bago hungkai bongni odhikaro se bongni odino se chung ma tongui tongo aboni bagoi no chung naikhe chung nugo je kisudin sekango Manipuro je violence ungkha Manipuro je gondogol kha abo ungmari pore a jagane naidi kukirok borok se thansa ungoi borok khorang kisai mano hungkai eje tiprasa ungoi chung kai tomni bagoi chini manthai chung sanmai ungnai aboni bagoi ang norok ne bisingti taibo bo sanamo chungo jera chini gana gani chini wandui do pharok tongnai rokno bang sanani musungo chung kuno bongni birodia bongno chung go back hiya bongno chung Bangladeshi go back obo chung saya je Bangladeshi go back hinai borok tau BJP si samkhlai tongo piaba chung bo Bangladeshi ingtong bo tongthong piaba chini odhikar se chung sano chini tiprasani manthai se chung sano oboni bagoi ang oyo joto no phaini thansa khlaioi tinini dino chung je strike khlaimani obai klai chung buskangni dino chung jodi obai strike khlaika obai bon khlaika movement khlaika kai o jorabo o tiprasarok jara nogo tongoi tini o norok ni media ni bising tu nugoi tongnai rok nang koinai borok bo buskango jate party no torja gya oi jati no dofa no torja goi chungbai baksa phaioi samil ungthong hinai ang borok nobo koinani musung mai sini mung sagari ani sinimung kai ang Noresh Deborma o 46 Surma Bidhan Sabha ni block committee ni president